Los bosques del Alma Cooperativa son bosques del Programa de Protección del Recurso Hídrico, terrenos que ha adquirido este programa para las asadas en las comunidades de la zona servida por la cooperativa. En los últimos años hemos plantado más de 70,000 árboles, a un promedio de 10,000 árboles por año, y tenemos convenios con asadas, con colegio y también con municipalidades. Gracias al aporte de los asociados, la cooperativa logra favorecer las comunidades, sus asociados, a través de este programa para que tengan acceso al vital líquido como es el agua para una calidad de vida cada vez mejor para estas y futuras generaciones.